Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Ambuye akhale nanu. Abale okondeka ndikulandireni kuno ku programu yathu yatilankhuleni Ambuye. Lero pa 28 February chaka cha 23. Mawu athu oyamba achokera m'buku la Isaiya mutu wa 55 ndime ya 10 mpaka 11. Ndipo uthenga wabwino uchokera mu Mateyu mutu wa 6 ndime ya 7 mpaka 15. Mutu wathu waukulu ndi wakupemphera. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Belo kuchokera ku Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Mateyu woyera. Pamene mukupemphera musamangobwereza mawu monga amachitira anthu akunja. Iwo amayesa kuti akachulukitsa mawu choncho ndiye pamene Mulungu awamvere. Inu musamatero ayi. Pakuti Atate anu amadziwa zimene mukusowa inu musanapemphe. N'chifukwa chake pamene mukupemphera muziti: Atate athu akumwamba, dzina lanu lilemekezedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba chomwecho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha masiku wonse. Mutikhululukire ife machimo athu monga ifenso tikhululukira otilakwira. Ndipo musalole kuti tigwe mzotiyesa, koma mutipulumutse kwa oyipa uja, pakuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi wanu kwamuyaya. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, lero tikumva za kupemphera. Tikawerenga chapter 6 cha buku lomweli la Mateyu ndime ya 1 mpaka 6, Ambuye Yesu akutichenjeza, kutidzudzula, kutiretsa zina zomwe timayika m'mapemphero koma si mapemphero. Pemphero limasowa zinthu zingapo kuchokera kwa wopempherayo. Kaya ndi pemphero la pakudya, pa ulendo, pogona, Lamulungu, pa misa, kandi pa mphakati. Kukonzekera pa zathupi lathu, kukonzekera pa maganizo athu, kukonzekera kwa malo amene ifeyo tikachitire pemphero, kukonzekera nthawi imene ifeyo tikachite pempheroyo, komanso kuyika pamalo zofunika kuti pamene ukupemphera usasokonezeke m'maganizo, komanso zokuzungulira zikukokere kufupi ndi Mulungu. Ambuye Yesu ankadziwa kugawa nthawi. Amadziwa koyenera kukapeza mphamvu zogwirira ntchito yake. Ndipo nthawi zina usiku wonse anali payekha kucheza ndi Atate yake. Pemphero limadana ndi kumangika. Pemphero limafuna kukhala omasuka m'maganizo, omasuka mthupi, chifukwa amene inu mukumuuzayo amakudziwa koposa. Bwana aliyense amadziwa ntchito yake, ndipo usananene
pa zimene iwe uwabwerera kukanena kwa Bwana, amakhala akuyembekezera zinthu zina zimene iye amadziwa kuti iwe umazisowa. Ndipo pamene iwe ufika kwa Bwana kuti ukapereke nkhawa zako, mmene wafikira zimatha kusonyeza kuti iweyo uli ndi mantha, ukunenazo sizoona, koma ukunena iwezo si zako, nzopatsidwa. Pali nyimbo imene timayimba namba 53 m'buku lathu la nyimbo, ndipo timanena kuti ife anthu apa dziko, Mulungu ndi Atate. Kuimba si ndi mathayi chifukwa mawuwa sadapangidwe choncho, koma toni yokha ndikhoza kuyipereka. Ife anthu apa dziko, Mulungu ndi Atate. Nyimbo imene ikutisonyezera kumapeto makamakawerenga ikunena kuti iye amadziwa zosowa zathu. Bwana aliyense amadziwa kuti panopo mnyamata wanga ndalama ndinampatsa mwezi watha uja zatha. Ndipo amadziwa kuti mnyamata uyu amasamala ndalama, Bwana ameneyo. Ndipo Mulungu amatidziwa ife ndi yake. Ndiye nyimbo yatimanena kuti tonse tiyambe kufuna ufumu wa Mulungu. Ndipo zonse zimene ife tizisowa tizazilandiradi. Ine ndikuganiza kuti vuto lathu lalikulu ndiloti sitimandziwa amene ife timampempha. N'chifukwa chake timachita ndado ndi Mulungu, kuchita masanje ndi Mulungu. Munthu suba choka kupita kwa kumana ndi head of state, ukanenda kwa kumana ndi amanijala, kukafika kuti tizikacheza za kumowa. Mulungu pamene tikupita kwa iye tisowa kukonzeka kweni. Ndipo iye amatidziwa, ndipo tikafika omasuka pemphero lathu limakhala lomasuka. Ndipo pemphero lomasuka pali zisanzo zambiri m'Baibulo. Tikanatha kunena za anthu awiri anapita mchalichi, wina anakhala kumbuyo ndipo wina anabwera kusogolo, ndipo wakumbuyo amati. Pamene winayu amadzipopa, ndipo akuti amene anapemphera bwino ndi uyo amene anafika kwa iye, kuti mmene iye anafikira mwa iye munalibe chinyengo choonana. Andife tikafika kwa Mulungu, Mulungu amayembekezera kuti tifike kutonse watunthu monga ife tilili ndi mmene timazidziwira. N'chifukwa chake ifeyo pamene tikugwira ntchito pa dziko lapansi pano, tizidziwanso kuti pali zinthu zina zambiri zimene ife timachita, zimene zimatilepheretsa kuti iso mwina ticheze naye Mulungu moyenerera. Pamene akumakamba za kupemphera, ndithokoze kuti kumapeto Mateyu adanena ndithu kuti tikadati zilembedwe zambiri zonse zimene zidachitika, malo sakadapezeka. Ndiye kuti pali zambiri zimene Ambuye Yesu adanena, zimenenso iwo adachita, zimene zidasefedwa poona kuti sitingathe kutenga chilichonse. Yohane amene anali pafupi kwambiri ndi Ambuye Yesu, mukayang'ana zolemba zake zimasiyanirako ndi anzake ena atatu aja, chifukwa iye ankatola zambiri, chifukwa anali pafupi, anali womasuka ndithu. Ndiye mudziwe kuti ngakhale a Petro nkumanena kuti taafunseni, Petroyo ali pomwepo ndikufika kuti sindingathe ine kuwafunsa, koma tawafunse, kusonyeza kuti Yohana anali pafupi ndi Ambuye. Chifukwa chakuti anali pafupi ndi Ambuye, kunali kosavuta kumamvetsa zimene Ambuye ankayankhula. Abale ndi alongo anga, mawu a Yesu poyamba tithokoze Mulungu amene ife tili apa mtima pake, ndipo amafuta kuti mawowo akhale mwa ife.
tithokoze Mulungu mwana chifukwa chakuti Mulungu adavomera kuti tisamangomva za iye koma tione ndi maso, ndipo tikaona ndi maso tiziwe kuti nkotheka kukhala anthu oyera mtima. Iyeyo adabwera pansi pano kuzatsuka tchimo. Magazi yake anatsuka tchimo la munthu wina aliyense pa dziko lapansi, kuti ife tonse tingathe kunena kuti ndife amwayi. Chifukwa chani? Ambuye Yesu adabwera kuzatilumikizitsa ndi Atate pamene umunthu udatayika. Abale anga okondeka, tithokoze Mulungu Mzimu Woyera amene pakati pathu amayenda nafe pamene tikufoka, amatilimbikitsa pamene ifenso sitikuzindikira kuti Mulungu ali pafupi nafe, kuti apitirize kugwira ntchito yake pakati pathu, ndipo ife tizidziwa chimene ife tili, kuti titagwira ntchito pa dziko lonse lapansi pano tiziwe kuti tsiku lina tizakafika pamaso pake, ndipo tikakafika sakakamba zambiri zimene ife timawachitira wena. Kwa inu amene mudakali mabwana, tikuthokoza kuti Mulungu adakupatsani mwayi wokhala pa ofesi imene mumakhala, ndipo tivomere kuti inuyo simuli pa ofesi pamenepo mwamwayi ayi, anakuyikani pamenepo kuti anthu amene akugwira ntchito pansi pa inu adzimvanso kukoma. Osakhala kuti muzimva kukoma noka ayi. Kampani singayende popanda anthu okuthandizira. Pamene mukuwathandiza amenewo, Ambuye Yesu akunena kuti pamene unawathandiza anthu amene anali pansi pa udindo wako, unandithandizanso ine. Kwa iwo amene amayang'ana za milandu, pamene iwo akuweruza milandu ya anthu amene alibe khobiri, amene khobiri lili patali, tikudziwa kuti pamene inu mupangidwa haya mumachita chotheka china chilichonse kuti mulandu umenewo inuyo ukhozedwe. Koma pamene mwangopemphedwa kuti muthandize wina wopanda kanthu, mumaoneka kuti sizimakhala kukhosi kwanu. Tipemphe kuti ameneyu uyu, amene inuyo mukuona kuti alibe chokupatsani, mukamuthandiza, iyeyo amene anakupatsani udindo ndi kukupatsani ntchito imeneyi, ndi amene iye akadziwe kukulipirani kwanu. Sa akulipirani pa zimene inuyo mwachita kupyolera pa zimene munayenera kuchita kwa anthu amene ali osowa kwambiri. Kwa inu ogwira ntchito ku chipatala, tikuthokozeni kwambiri usana ndi usiku simmagona, ndipo tikudziwa kuti mumatopa ngati anthu. Pamene mwalandira ku chipatala kwa anthu ochita bwino, komanso mwalandira anthu amene amati kufika kwa yang'ana nkudziwa kuti awawa kumene akuchokera khobiri limawavuta. Musayang'ane maonekedwe, muyang'ane munthuyo monga mmene alili. Abale ndi alongo, Ambuye Yesu lero akutichenjeza kuti tonsefe chilichonse chimene timachitira munthu nzathu tikunchitira iyeyo. Ndiye pamene inu mukukumba dzenje munthu wina kuti agweremo, amene mukufuna agwere mmenemo ndi Ambuye Yesu, ndipo inu mukaagwetsera mmenemo Ambuye Yesu, ndiye muyembekezere kuti pa tsiku lomalizalo pamaso pa Atate akanena kuti bwera kuno. Ayi, akukamba za nkhosa uku ndikuzayikanso uku kuti mbuzi. Zimene ife timachita tsiku ndi tsiku zimene zimawerenga kuti tizafikira kuti mtengo umagwera kumene umayeramira. Tiyeni tipemphe Mulungu apitirize kuti thandiza tonsefe kuti cholinga chake potilenga chikatifikitse pamaso pake, tikakondwe ndi anjelo kumwambako poti nkokoma mwa Yesu Kristu Ambuye wathu.